Eshe. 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 Sho shumi laseMzansi umzimba uyathengisa, utholakala lula njengempahla yamajayi. Akekho okufunayo, balahla izandla nabaphansi. Akekho okufunayo, balahla izandla nabaphansi. Inhlanga zimuka nomoya, ngifike ebumnandini kulate akusenabantu. Ushaya ngomlomo pink ibisi calling, akuyona i-calling, sekumele uthathe amakinani. Awusenagama, abafana bakubiza ngo-H, ngo-I, ngo-V, yewena A sikhebereshe, yeah. Ngikuthanda kodwa izenzo ziyaphikisa, usuyangida nondindo, udayisa ngomdidi thubopa ifika udayisa ngekhaya senhliziyweni nami ushiya isikhala, ngiyakhala ngikhihle esimathonsi, usuyangijikela kulamalanga ushukela sohamba no-sugar daddy. Ngithi halala kushayela ihlombe mntwana udethi ukhwela amabhimu, mengikubona ngibona i-dustbin nakhona ngikusoli ufuze unyoka ufebe umnyelebeleni. Thangikwazi ukubekezela, uyangikhubaza egazini lakho gijima ingculazi akusasekhakha ibhoholi umntwana oshaya ngemayini. Bafana wozani, mhlambe ningathola i-peace job, awudingi i-CV, ucasha zonke yewena masiko utshela ukuthi othola umshado thubani ongabhaya imoto engabriko omosha imali. Mhlambe yisibongo mama khuluma iqiniso, uphuma ebusuku kuphela, mhlawumbe ungena i-night shift noma uyisikhova, ngoba nakulala ejardini animbapheni akasakwazi ukusibamba savana kayini ukhona imbamba sekumele u-applyele imali yeqolo ukhubazeke emqondweni akuyona idisu usenyangeni kusuke ngakuphengula ufana nentshebe uphuma kuyo yonke indoda yewena ntshebe sodinga umthandazo kaShembe. Sengisho nabafana bayabaleka, ikhekhe yisted ebusuku ngisaba ukukha nomroho ngoba ngiyazi ngiyothola igusha ikhekhe ulwandle malwandle khawuletha ikhekhe ngishaye idamdam ilanga liyashisa likhipha umkhovetsheni babona ufebe ufana nenje ebhalashile ngingakhulala namakhehla ngifaka nobabakho ingakho wabaleka wakushiya usemncane. Khamxelele mamribs hamba juba bokuhlutha phambili akusena nexa ndikujonga ngibona inekisi. Bengisengisile ngawe sifebe, abafana batshentshana ngayo ngathi ijostick yo yere enhle kuyangnyanyisa mangikubuka kuthi angiphalasi abafana baqedile ngawo senathesi thulile ngiyabuka enhle kuyangnyanyisa unyile sibethile angizwani nama-easy target tholakala ebumnandini ushaya ngephenti elilodwa hlezi udliwa ngathi usitutu senkukhu brakot saluxolela le ngane seyiwenzile umsebenzi wayo. Awukhuzani bo, awukhuzani, awukhuzani bo, awukhuzani. Le ngane ithanda isende bo, ithanda ipipi. Khuzani.